Огромное спасибо, друзья! Мы принимаем песенную эстафету победы. Чувашская республика с гордостью принимает участие в этой поистине народной акции. Для нас это огромная честь. Сыны Чувашии проявили мужество и отвагу в борьбе с врагом. Многие тысячи из них награждены орденами и медалями Советского Союза. За годы войны с территории Чувашии на фронт ушла пятая часть населения республики, а это 208 тысяч ее жителей. Каждый второй не вернулся в родные края. День Победы – это, несомненно, великий праздник для нашей необъятной Родины, для всех поколений, всех национальностей, для каждого из нас. И, как и во всех национальных республиках Приволжского федерального округа, споем песню Победы на русском и чувашском языках. Ҫӗнтерӳҫӗм пирӗнчеччӗ эс пиртен кӗл кӑвар пек сӳнетӗнччӗ хуллен. Ҫулӑм витӗр, ҫумӑр витӗр талпӑнса сан пата эпир ҫывхарнӑ шӑвӑнса. Юр пек шурӑ ҫӳҫлӗ, тар шӑршиллӗ кун. Эс ҫитсессӗн ҫӗнӗрен хӗречке юн, эс ҫитсессӗн тепӗр хут кӗтет-ҫке чун. Вӑрҫӑ кунӗ, чыслӑх кунӗ, пурнӑҫ кунӗ. Дни и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропал. Это праздник с сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Аханемер, таврӑнарӗҫ пурте мар, Паттӑрсен ятне ялан асра тытар. Сӑртсем урлӑ, шывсем урлӑ талпӑнса, Сан пата эпир ҫывхарнӑ ӑнтӑлса. Юрри шурӑ ҫӳҫлӗ, ташӑ ҫилӗ кун. Эс ҫитсессӗн ҫӗнет хӗвел-ҫке юн, Эс ҫитсессӗн тепӗр хут кӗтет-ҫке чун. Вӑрҫӑ кунӗ, чыслӑх кунӗ, пурнӑҫ кунӗ.